Good morning, mega love shout out sa lahat. Salamat sa nag-follow kagabi. Followers, viewers. Salamat sa inyo. Yan, thank you very much. Papasalamat si Kapobre Vlog sa pag-follow nyo. Yan. Thank you po. Yan, napakaganda tilapia. Wow! Tilapia. Ayan, oh my goodness, napakaganda tilapia. Wow. Oh, wow, my goodness. Bisugo. Yan, napakaganda ng bisugo natin. Oh, wow, bagong labas na tulingan. Oh my goodness, tulingan, napakasariwa ng tulingan, oh. Wow, tulingan. Oh my goodness. Tambakol, ayan, tambakol. Wow. Oh, wow. Yan. Bangos. Napakaganda lang bangos, oh. Bangos kapobre. Yan. Wow, balo. Patalay. Yan. Napakaganda po natin mga patalay, oh. Isugong bato. Yan. Wow. Wow na wow. Yan. Ay, maglalakad-lakad tayo. Ito. Harapan. Ano naglalay? Ano kayo niyo? Wow. Gandang pang gulay. Dapat tayo sa labasan. Bumusina ka lang. Dahil dyan labas. Banda.